Assalamualaikum dan salam sejahtera semua. Bersama saya Alfred Rawing, anak Steven. Hari ini kita akan menceritakan beberapa lapisan yang wujud di dalam tanah. Baiklah, sebelum itu kita akan menceritakan apa itu tanah. Tanah ialah bahagian permukaan bumi yang terdiri daripada bahan organik dan mineral. Sebagaimana yang kita tahu, tanah ini amat penting bagi pertumbuhan tumbuh-tumbuhan yang menyediakan oksigen serta makanan kepada kita. Ini merupakan model struktur tanah yang telah saya hasilkan. Sebelum kita pergi kepada penerangan setiap lapisan tanah yang wujud, mari kita lihat dulu jadwal komponen tanah. Terdapat 4 komponen utama, yaitu organik, mineral, air, dan udara. Setiap komponen ini mempunyai komposisi yang berbeza. Sebagai contoh, mineral mempunyai 45%, air mempunyai 25%, udara mempunyai 25% juga, manakala organik hanya mempunyai 5%. Ini menunjukkan organik mempunyai nilai yang paling sedikit, manakala nilai yang paling banyak adalah mineral sebanyak 45%. Baiklah, mari kita kembali kepada model struktur tanah yang telah saya hasilkan. Struktur tanah mempunyai 5 lapisan. Lapisan yang pertama adalah lapisan O, kedua adalah lapisan E, seterusnya ada lapisan B, seterusnya lapisan C, dan yang terakhir sekali adalah lapisan R. Baiklah, kita akan pergi kepada lapisan yang pertama, yaitu lapisan yang paling atas sekali, yaitu lapisan O. Lapisan O ini, di dalam model struktur yang saya telah hasilkan, saya menggunakan rumput untuk mewakili lapisan O. Sebab kenapa saya menggunakan rumput untuk mewakili lapisan ini adalah, sebagaimana yang kita tahu, lapisan O merupakan lapisan yang paling atas sekali. Dan lapisan yang paling atas sekali sudah tentu terdapatnya pokok-pokok dan terdapatnya juga haiwan. Dengan adanya haiwan dan pokok-pokok dan tumbuh-tumbuhan ini, ia akan menjadikan tanah ini menjadi warna lebih hitam sebab wujudnya bahan-bahan organik serta humus di dalamnya. Mesti kamu tertanya-tanya, apa itu humus kan? Baiklah, humus ini ialah suatu bahan organik yang terhasil daripada proses penguraian tumbuh-tumbuhan dan haiwan. Baiklah, seterusnya kita akan pergi kepada lapisan yang kedua, yaitu lapisan E. Lapisan E ini saya menggunakan tanah yang berwarna hitam untuk mewakilinya. Sebab kenapa saya menggunakan tanah yang warna hitam adalah sebab tanah ini mengandungi humus. Pada lapisan ini juga ia mempunyai tekstur tanah yang lembut dan mempunyai rongga-rongga yang banyak serta mampu memegang air dengan lebih baik. Tanah ini juga dikenali sebagai topsoil. Selepas itu kita pergi pula kepada lapisan yang seterusnya, yaitu lapisan B. Lapisan B ini juga dikenali sebagai subsoil. Pada lapisan ini saya menggunakan tanah yang lebih cerah berbanding dengan lapisan E. Sebab mengapa saya menggunakan tanah yang lebih cerah berbanding lapisan E adalah, lapisan ini terdapat kurangnya humus serta lapisan ini kaya dengan mineral, namun ia kurang dari segi bahan organik. Lapisan ini juga terhasil daripada komponen tanah yang lain seperti tanah liat, kelodak, serta pasir. Okey, baiklah, seterusnya kita akan pergi lagi lapisan yang bawahnya, yaitu lapisan C. Lapisan C ini juga dikenali sebagai parent material. Lapisan ini saya menggunakan batuan-batuan kecil untuk mewakilinya. Sebab mengapa saya menggunakan batuan-batuan kecil untuk mewakili lapisan ini adalah, ia terbentuk daripada serpihan batuan dasar yang terdapat pada lapisan R. Selain itu, pada lapisan ini juga kurangnya bahan organik. Baiklah, kita akan pergi pula pada lapisan yang terakhir ataupun lapisan yang paling bawah, yaitu lapisan R. Lapisan R ini saya menggunakan batuan yang besar pula untuk mewakilinya. Sebab mengapa saya menggunakan batuan yang besar untuk mewakili lapisan R ini adalah kerana strukturnya yang padat serta keras. Itu yang membuatkan saya memilih batuan yang besar ini yang sesuai dengan strukturnya yang sebenar. Kebiasaannya, pada lapisan ini mengandungi batuan-batuan seperti granite, limestone, dan basalt. Sekian saja penerangan saya mengenai model struktur tanah yang telah saya hasilkan. Sekian, terima kasih.